Bonjour tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo de fabrication purement mécanique de mon vélo électrique. Alors dans cette vidéo, je vais parler comment j'ai fait pour calculer le rapport de réduction avec le moteur, la roue arrière pour avoir la vitesse désirée, comment que j'ai adapté le frame du vélo pour accueillir le moteur. Dans une prochaine vidéo, je vais probablement parler de la théorie pour tout ce qui est électronique, comment que je vais faire mes batteries, combien de batteries en série, en parallèle, mes contrôleurs de vitesse, comment que je les ai mis, tout ce qui est ampères, les fils pour pas que ça fonde. Puis je vais faire une vidéo, ça c'est sûr et certain, comment que je branche ça dans la vraie vie, comment que je connecte mes batteries, comment que je soude ça, comment que j'ai fait mon chargeur pour charger cette batterie. À la fin, évidemment, un test en bonne et due forme avec des vitesses top speed, des burn-out, tout ce que tu veux. Des belles petites randonnées, on va essayer ça comme il faut. Accélération, 0,60 km/h sans combien de temps. Voilà, très bonne vidéo à vous. Pour enlever les gears du vélo, j'ai dû faire des tacks sur la roue libre parce que c'est ça, le mécanisme fait tic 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 quand vous pédalez pas puis que la roue s'entraîne et que là ça fait tourner dans le vide. Mais là j'ai relié les deux en faisant des tacks et puis là j'ai pu me servir d'une pince pour pouvoir dévisser les gears, les enlever et puis là il faut que je me trouve un moyen de fixer ma propre gear qui va fitter avec la gear du moteur. En parlant d'engrenage, l'engrenage que j'ai utilisé pour mon projet, c'est le T8F. J'en ai pris un de 10 dents pour le moteur et un de 74 dents pour la roue arrière. En parlant du moteur, le moteur c'est un moteur de tapis roulant. J'ai été obligé d'enlever la petite flywheel qui était sur le moteur et puis d'agrandir mon engrenage de 10 dents pour qu'il puisse fitter par-dessus le moyeu. My allegiance to a flag that's upside down. I wonder when this ignorance will cease, while nothing here is greater than before. You better not be talking about peace as long as you get ready for to the dreams born in the early light of dawn. We'll use freedom as a punchline till we look up and it's gone. You like talking about rockets and bombs bursting in the air, but the one thing we're pursuing you dismiss without a care. Ah, ça va être bien solide. I wonder when this ignorance will cease, while nothing here is greater than before. You better not be talking about peace as long as you get ready for a war. What is left to say of the home of the brave when the promise has expired? I'm trying to see the land of the free, but my eyes, they are weary and tired. Je vais vous donner un petit peu plus d'informations si vous souhaitez faire à peu près la même chose que moi sur comment j'ai fixé le moteur pour que tout soit très bien aligné. Tout ce qui a été aligné, ça a été vraiment fait à l'œil. Donc c'est vraiment très très simple. Alors vous voyez la plate qu'il y a juste ici. Je suis venu, je l'ai mis sur le moteur, tout. Et puis là, je l'ai déplacé. Après ça, j'ai pris des petites marques ici et là.
Et puis après ça, j'ai enlevé le moteur, j'ai taqué la plaque comme vous avez pu le voir. Après ça, j'ai remis le moteur, j'ai regardé l'alignement. Là, voilà, je suis venu regarder l'alignement. Et puis, c'était plutôt bien. Alors, j'ai prévu plusieurs ajustements sur ce petit setup. Premier ajustement très important et que je vais sûrement utiliser relativement souvent, c'est bien entendu l'ajustement de la tension de la chaîne. Donc, pour ajuster ça, soit je peux remonter le moteur. Ben là, c'est descendre, c'est pas... le vélo est à l'envers. Donc, soit remonter le moteur, ça vient tendre la chaîne, ou bien reculer un peu la roue. Donc, là-dessus, j'ai pas de problème. Parlant de la chaîne, la manière de la fixer, ben, c'est tout simplement, vous la prenez, vous regardez la longueur, vous venez puncher à travers un petit maillon, et puis vous avez vu, vous venez remettre ça ensemble, puis vous martelez ça pour que ça vienne se refermer. Après avoir fait ça, ben, tu sais, il a fallu que je la passe, genre, entre le frame. L'autre ajustement que j'ai, c'est que je peux venir déplacer mon moteur sur le socle en aluminium ici. Je peux venir le tasser de gauche à droite pour venir vraiment très bien aligner ça. Et puis le dernier ajustement, si le moteur était trop comme ça, il me suffirait de venir rajouter des washers ici pour venir le remettre de même. Inversement, c'est pareil. C'est génial, c'est très solide aussi parce que je suis venu rajouter ce triangle qui est vraiment essentiel parce que sinon, si j'avais laissé ça sans le bout de métal ici, le moteur aurait tiré, ça aurait fait flou, ça aurait décroché ma plate, ça aurait tout ruiné mon frame. Donc là, c'est bien solide. Parlant de soudure et de solidité, vous pouvez voir que j'avais pas beaucoup de place pour venir souder le pignon sur le shaft du moteur parce que sinon, la chaîne n'aurait pas embarqué comme il faut. Donc j'ai pris un tigre, j'ai même pas rajouté de métal, juste fusionné les deux et puis ça a fait vraiment une job super propre. Ben, super propre, relativement propre, là. C'était mes premières soudures au tigre. Vraiment, je suis très content parce que ça n'a pas venu faire de bosse comme si j'avais pris le MIG comme pour en arrière sur la couronne. Ben, le MIG, ça rajoute du métal, fait que ça aurait rajouté de l'épaisseur, puis ça aurait empêché ma chaîne d'embarquer comme il faut. Ça aurait ruiné mon sprocket. Je vais vous laisser sur un petit test que j'ai fait avec une batterie 12 volts. Quand je vais avoir fini ma vraie batterie, ça va être une batterie de 96 volts. Donc, ça va être beaucoup plus puissant, beaucoup plus rapide. For the burnout. Ouais, c'est impressionnant. Là, je vais vous expliquer les rapports de réduction, comment j'ai calculé ça. Donc, il faut commencer par avoir un objectif de vitesse en tête. Moi, c'est 65 km/h que je veux atteindre avec ça. C'est quand même raisonnablement vite. Donc, vous commencez avec cet objectif-là. Après ça, vous venez mesurer le diamètre de votre roue. Après, avec le diamètre de la roue arrière, évidemment, de votre vélo ou de votre véhicule, vous venez le multiplier par pi. Diamètre fois pi. Vous allez avoir la circonférence. Moi, le diamètre que j'avais, je ne m'en souviens plus, mais ça donnait 176 cm de circonférence. Maintenant, vous prenez 1 km et vous le divisez en 176 cm pour savoir ça fait combien de tours de roue pour se faire 1 km. Donc, on n'est pas dans la même unité de mesure. On va faire 176 cm, ça donne combien en km? Donc, 176 cm, tu fais diviser en 10. Là, nous l'avons en décimètres, divisé en 10. Nous l'avons en mètres, puis divisé en 1000. Bam, kilomètre. OK. Nous avons seulement besoin de faire 1 km divisé par 0,00176. Ça donne combien, ça? 568. On va arrondir à ça. Tours. Donc, en faisant 568 tours, nous faisons 1 km. Donc, nous autres, on veut faire 65 km. Donc, on va faire 568 fois 65 km. Ça va donner combien de tours? 36 931. Puis là, ça donne 36 931 tours pour faire 65 km. Puis 65 km, c'est par heure. Donc, ce serait des RPH, rotation par heure. Ça prendrait 36 931 rotations par heure. Nous autres, on veut ça en rotation minute. Donc, on fait diviser en 60. Ça donne 615 RPM. Donc maintenant, nous savons que la roue arrière doit tourner à 615 rotations par minute pour donner 65 km/h. La deuxième information que ça vous prend, c'est le RPM de votre moteur quand il est au fond. Le mien, c'est 4800 RPM. Fait qu'il va falloir évidemment réduire la vitesse. Donc si on vient faire le rapport de réduction, 4800 sur 615, ça nous donne un rapport de 7,8. À chaque fois que la roue arrière fait un tour,
le moteur fait 7,8 tours pour arriver à 65 km/h. Donc pour ça, une autre valeur que vous allez avoir besoin, une valeur fixe. Donc moi je sais que sur mon moteur je vais avoir 10 dents. Là nous avons notre rapport. Fait que vu que sur mon moteur j'ai 10 dents, vous faites 10 fois votre rapport, 7,8, ça va donner 78 dents. Moi, malheureusement, je n'ai pas trouvé de couronne de 78 dents. J'en ai trouvé une de 74 dents à la place. Donc, ça va venir un petit peu modifier mon rapport de réduction. Je vais aller un petit peu plus vite et avoir un peu moins de torque que ce que je voulais. Mais ça va pas changer ben grand chose. Je pourrais le calculer par exemple. Donc là, on va faire 4800 divisé par notre rapport, 7,4. Nous allons avoir 648 rotations par minute de la roue arrière. Donc 648 rotations par minute, c'est 648 fois 176 cm qui donne 0,00176. Bam. Ouais, ça c'est le nombre de kilomètres à la minute parce que c'est en rotation minute. Donc on fait 60. Puis ça donne 68 km/h. Donc à place d'avoir un top speed de 65 km/h, je vais avoir un top speed de 68 km/h. Ce qui n'est pas vraiment très grave. Voilà, c'est comme ça qu'on vient calculer un rapport de réduction. Comme vous avez vu, c'est de la logique. Il faut réfléchir un peu, mais n'importe qui peut le faire. C'est pas des très gros mathématiques. C'est la fin de la première vidéo sur la partie mécanique de mon vélo électrique. Donc comme vous pouvez voir juste ici, je suis en train de tester toutes mes batteries pour pouvoir assembler la grosse batterie finale de 96 volts. Donc si vous voulez pas manquer ça, abonnez-vous tout de suite. Sinon vous pouvez aller voir d'autres vidéos qui ressemblent à ça.